nimba ari mu diaspora naho ukumva ntumukunda nukuri nta kirenze vraiment nta kirenze nobwira umuntu ngo uyo muntu utamukunda uze kuko mutandukanye kino gihugu ni igihugu ca mbere nabonye kuba uri umusingle biragoye cyane gose biragoye cyane mana y'isinijo je namamvuga niyo ndakugerageza kuzibura yandi umukobwa nari kuca nsubira iwacu ntamaze n'umunsi umwe. Salut les amis, uno musi ni vendredi, uno musi tuza kuganira iki sinzi ko mubona yajite baje c'est la première fois no musi nza kugira experience nkiyo mugira mubone mukanya uno musi nza kuryorosha akayi kacu kaza kuba gashushe karimo jinja tuza kuganira iki rero kubakana uno musi no mu diaspora bisigaye ibintu y'hit abakobwa bose bashuhira murabyumva si nka kera ego kera twari bishuhira ariko ubuho ari ibintu abakobwa benshi barabishuhira dukuko ngene nyene bazobivuga mu muryango atwaye n'umuntu wo hanze ucumengo kutwagwa n'umuntu wo hanze ubuzima buraheze c'est fini la vérité niyo bya vrai nyene ubuzima nyene buba birangiye rero ikibaje no kubera usanga abakobwa babishuhira usanga nabo bakobwa bato batazi les vérités ziri nyuma bashitse mu mahanga bagasanga ivyo bari biyatanze biri contraire ibyo basanze mu mahanga biri contraire n'ivyo bari biyatanze ugasanga mu kanya gatoyi harabayemo ibintu by'amadivorce gutandukana voilà no musi rero ati none Pamela uza kuvugana nande kuri wenyene nabahindura ibindi bintu ndi kumwe n'umukenyezi yitwa Germaine benshi barakunda kumubona kuri YouTube n'umukozi w'Imana aho hambere yari karahanyuze je namuzi ariko donc turi en ligne ari Canada pour le moment nanje ni ngahi Burundi tuza kuvugana aza kutubwira n'umukenyezi yarongowe no mu diaspora après aragenda hanze niwe aza kutubwira les vérités mbega hariya hanze ibintu abakobwa babashuhira byavuye nyene dusanga ari kwa kundi babama bishuhira bimeze gute reka sinda bimere byose ati kubivuga. Voilà, kaze Germaine, kaze kukai. Murakoze. Are you ready? Muri emission kukai. Wiyumva gutega Germaine? En fait, numva ntibiteka ndaryohewe. Ego. Voilà, uno munsi turagutumiye nk'umukenyezi umukozi w'Imana kandi akunda kuvuga ibintu byingo cyane. Nashimye no munsi ko tuvugana uri umukenyezi yashoboye kurongorwa no mu diaspora kubera ino ngaha Germaine ibujumbura bisigaye ari ibintu biri hit kurongorwa no mu diaspora abakobwa benshi ababana bakiri batoyi aba jeune fille bakiri batoyi bakabishuhira mugabo ntibaba bazi les réalités suko ziba rimbi ariko kenshi bagenda bafise ibitutu bafise ibitutu hanyuma bashika twarumvise inkuru nyinshi nico gituma no musi naguhamagaye kugira ngo ushobore donc kubitubwira wararongowe no mu diaspora après uramusangayo voilà no musi ya 6 ans ari muri Canada voilà mbega quelles sont tes attentes wari umufiseko mbega ibyo wari umwiteze ko nibyo wasanze ariko biri hariya wewe wotubwira experience yawe. Bon je personnellement ibyo nasanze ino muri Canada sibyo nari niteze na gatoya hanyuma umugabo wanje wewe yari yagirageje en fait kunyereka yuko atabitangaza nzosanga ariko kubera kujya kuntu usanga umuntu yaramaze kwiforma cerveau anabona n'abantu kandi nawe vraiment aje i Burundi yazari mu yindi buke nziza ateye igomwe nyene bitandukanye n'ingene namusanze ameze ngaha rero maze gushika muri kino gihugu ca Canada nasanze nka 90% y'ivyo niyumvira atari byo. Gute kubera benshi baragira ibitutu resama twaragize ikiganiro n'uwitwa Kairi aba muri Canada wewe yaramaze 8 ans atubwira ko ivyo bintu mutubona twe tuba tuje muri vacances ifo ko dusa neza hariya tuba turi mu kazi
haya tuba turiko turakora iyo tuje ngaha tuba dutegerezwa gusa neza parce que tuje muri vacances. Rero ivyo muca muduha yuko umengo la vie est facile kuronka amafaranga umengo tuyatora ku giti, ivyo bintu menya yuko turondera ubuzima nkuko namwe mu burondera. Ok, je personnellement ngishika ngaha non seulement narabaye sekuwe na neige kuko nasite muri Decembre hari hakanye cyane gose. Hanyuma ninjiye muri Edmonton ariho aho mba muri Canada. Ikintu ca mbere nabonye umugabo yaje kuntora mu kaduga gashaje cyane. Ko kaduga kara ko muri 1993 muri Canada. Hanyuma turagenda aranshikana mu rugo aho yaba mu gakave gatoya ku buryo hariho umudame aba ngaho mu Gihosha yitwa Janine, abantu benshi peut-être baramuzi, yari yaje kuntegera ku kibuga cy'indege. Hanyuma turatahana mu rugo aho umugabo yaba. Nkihashika nyicinjiza ukuguru navuze ati ahantu ni hato, en fait nahabona hose hangana gutya. Ubwo nyene camvuga nti ahantu ni hato. Iyo mudamu acambwira ati uratanguye en fait kubera iyo uvuye mu Burundi baba babizi nyene kuzanana bya by'ibitutu bya bindi baba bategereye rero kuraba reaction yiwawe umaze kubona la reality. Ego iyo ni impression, nivyo ni ivya mbere vyambaye ko nk'icururuka indege. Hanyuma rero maze gushika nyene maze iminsi nategerezwa kuko jewe mu bisanzwe mu buzima bwa misi yose ndi umukobwa canke ndi umudame yamye akunda ibikorwa. Nategerezwa kuca nja muri procedure yo kuvuga nti nzokora iki, kuko n'ubundi nari mvuye iyo ndi umukozi wa leta, nari maze kumenyera rero gukora. Nari mfise n'aka business kiwanje, narakotesha ibintu, nari maze gushingana association ariko ntiyari bwabe yakaye, ariko nari maze tutinane inkorafano kuko ndabishiramo mu gikorwa c'Imana. Rero nari mvuye muri ayo ma activité yose, ntibyari gukunda yuko nshika ngo nce nicara. Nategerezwa rero kuca nirukanga muri procedure nazo zo kurondera ico nkora hano muri Canada. Il est vrai vraiment yuko je umushinga ntahe wanje il a voulu, yarashatse kumbwira ukuri ariko ntiyagutobora ku buryo nanje ntashobora gupenetra kubera nari mfise ibyijiji byinshi byari sinashobora gupenetra ngo menye. Yari yarambwiye ati ubuzira buhari nubwo gukoropa, nubwo gukubura, nibijumba je nanje nkumva nti gukoropa numva bahembwa ayo mahera bambwira nzokoropa hama ayo mahera ndayace. Hanyuma akazi ka mbere naronse bien sûr kari akazi ko gukoropa mu mahoteli. Ndagenda ariko nahuye n'ibibazo muri ako kazi kuko sinumva icongereza, sinakivuga neza kubera accent yaho ico gihe byarangora cyane. Akazi ka mbere rero nagiye gukora ko ndashika ikintu cyose bambwira navuga ngo yes ariko rero kubera sanzwe nsenga n'Imana, haheze iminsi 3 umukoresha arambwira ati Germaine wowe uvuga yes what nana kimwe wumva. Aho rero nanje ndafise na kakantu ko kudatahura d'abord ivyo ndimwo, sinatahura ati Germaine naje kuba planto muri Canada. Uba narafata ibikoresho defo nkagenda ahantu nkumva ndikunze, nkumva ndidesi, nkumva ndawabaye. Hanyuma rero uyo mukoresha arambwira ati wowe dushaka tugukure ngaha kubera ko ntumva nuvuga, reka tugutwara ahandi ushobora kuzokorana n'abantu bavuga Igifaransa, peut-être bazogufasha. Rero Imana ingirira neza, baca barantransfera. Ubundi bategerezwa guca banyirukana, baca barantransfera ngenda gukorana n'abandi bavuga Igifaransa. Numvise bakansobanurira
ariko malheureusement nakoze 2 semaines zonyene canda guhara uburusha ndaja mu bitaro ndemvye cane mara 3 jours ndataha ndafata akahopo gatoya ariko nyene kubera nyene usanga abadame bamwe sinovuga ngo ni bose barahamagariwe gukora kubera niyo situation nari mbonye je devrais travailler kugira ngo ibintu bigende neza ndamubwira umugabo ntishaka n'ubundi gusubirayo ndasubirayo ndakora n'ubundi 2 semaines subira gutomba kandi muri urgence ngenda n'ubundi merewe nabi cyane gose ndabona yuko binaniye akazi karananiye akazi kino rero iyo tuvuze ngo gukoropa mu mahoteli hari igihe umuntu yumva ati ninde byonanira n'akazi ka mbere kagoye kandi abagakora benshi n'abantu bataba bafise impapuro canke abantu baba ari abantu bakirondera experience y'akazi muri Canada ibyo biba birananiye ibyo binaniye nja gukora mu restaurant ndayikoramwo oh my goodness nararuka nkumva neza yuko shaka gusaba ariko hoho kwera nari navuga nti uko biri kose naje hano ndabona abandi bose uko babayeho uko bakora ntegerezwa nanje gukora uko bigenda kose muri iyo restaurant rero maze kuhakora iminsi mikeya ncanda sama inda y'umwana wanje wa mbere camvuga ati Imana ishimwe ndaruhuse ntangura rero urundi rugendo rw'imvyaro ariko hagati aho twari muri bwa buzima vraiment bwo hasi hamwe umuntu wese atangurira muri ako basement. Ikintu ca mbere cangoye kwari gufungura hari kuri table ya manger, gufungurira kuri table yo muri salon, numva ubenga ndacuramye ariko nk'ivyo ntaguciriyemwo nta muntu yoshobora kubitahura, nta muntu ashobora kubyumva yuko Canada Germaine. Donc en fait naguhamagaye kugira ngo abantu nibatwumve yuko Canada c'est nécessairement kuba mu kazu gatoyi, hari abashikira mu kizu kinini ya ça dépend yuko gene bashitse hari ubuzima bukaborohera etu mugabo nico kintu ushaka ko tubriza mu bigeme b'abarundi kazi bafise ico kintu co gushuhira abantu bo hanze cyane, hanyuma bashitse hariya donc basanga ubuzima buri contraire bagatangura kuremereza. Twarumvise nahe nyinshi, hariyo n'abagarutse ngaha anye urumva bakaca batangura kuremereza abashinga nahe babo ibyo badashobora urumva, hanyuma umugabo yaragerageje bishoboka byose kugira ubeho neza, hanyuma kubera wewe wari ufise ibitutu birengeje bikanka ko usuporta ubwo buzima bwo ngaha. Eduku wari kuratubwira rero ako kameza, urumva uri umwana wo kumutanga urashitse muri Canada wari uba mu ruzu ruri grandiose usanzwe uri kurira ndetse ngo muri salo. Donc nk'ibyo ndashaka vraiment utubwire ibyo bintu tutemera kuvuga, kandi n'abahungu benshi umva ariko arakuresha ushaka yiburira umudemu. Bandanye tubwira aho wari ugeze. Tutagiye no kure, dernièrement haraje umucuti arantelefona arambwira ngo Germaine gusinda bitangura umugabo wanje ngo rekambwira yuko ngo nshikiza ngo mu nzu y'abasore ngo urabana n'abandi basore ngo je peux pas comprendre ça, ngo nangurira inzu bibiki ibintu birebire urumva yarati kubyigije ibitutu. hanyuma rero ndamubwira nti nuko washitse muri Canada naho ahubwo icyo nobafasha mu kubahanura narondere akazu gakwiranye n'uburyo afise, ariko ntimubane n'abandi bantu, mube hato hiwanyu, hanyuma muzokwiyungunganya muzokora ibintu bizoza buke ntawe uvuka rimwe ngo yuzure ingobyi. Rero yewe d'abord n'igituma nibaza yuko narashoboye kuronka iyo capacité cyane possibilité yo kubyihanganira no kubibamwo ntaritandu. Deja
umugabo narashitse nje ndakomprana rero jewe d'abord duhura twaravuganye turayaga neza nukuri nta birenze yanyeretse birenze ukiri aho eske waragerageje kumenya akiriko arakoresha eske waragerageje kumenya ukuri kuko ngene abayeho ingene hariya ahaba canke wari ufise nawe kandi tuvuganye ukuri vraiment umukozi w'Imana ego ibyo bintu waragerageje kubimenya kugira nawe witegure mu mutima wawe mu gihe niwagenda ingene uzomufasha ingene uzomwakira waragerageje kumenya canke wari muri ka kantu k'abakobwa bose uvuga ati icoma nkashika ako kantu jewe rero sinarinda kayimwo kuko duhura d'abord twahuriye kuri Facebook yamaze umwaka nyandikira ntaramwishura hama certain moment ndamwishura biciye ku muntu aba ngaha nyene abonye turi abagenzi yikeka ko dukundana anyways ngiye kumuraba asanga yasafe yaranyandikiye rero ndatangura kumwishura rero je nagiye ndamubaza vama ibibazo bitomoye cyane rwose harimo n'igiki nikoje iyahe umaze gukora mu Burundi imyaka twahuye amaze à peu près 10 ans aba muri Canada namubajije ni iki umaze gukora mu Burundi arambwira ko atana kimwe urafise parasera mu Burundi ntayo mfite urumva sinaye kumubaza ibyinshi aho nja ndatahura yuko atana kimwe afise mu Burundi ndavuga nti none iyo uba naho ufise iki aransigurira ibihe bitabaye byiza imiryango ibiki arambwira ati nta na kimwe no muri Canada nta na kimwe mfise urumva hanyuma rero jewe ndumva urumva umuntu amaze kukubwira uko uce wumva icyo utegerezwa gufasha aha n'icyo udategerezwa gufasha hama rero arambwira yuko nyene ashimye akeneye ko tuvugana ibyo gushinga urugo araguma yensista kubera nyene nk'uko wabivuze nari mfise abandi benshi vraiment abandi benshi bandesha ari mu Burundi bariko bigirura hanze yego n'abari muri Canada nyene Australie France yego kabisa hanyuma rero ndamubwira nti urabizi nimba ushaka yuko tuvugana vraiment ibintu byo gushinga urugo nusubire kubimbwirira kuri telefone gura itike uze tuvugane nkeneye nkeneye naho je byo kuri telefone byo kuri telefone ntibifasha asha nta n'indwi yaheze yaciye agura itike arayinyereka ati nayiguze amadate tu yego yaciye akata itike yo muri December ndamurindira rero tuganirira kukiboneka ariko franchement nasanze ndamukunda cyane ku buryo kumurekura byananiye complètement est-ce ukiri ngaho nyene yabyakiriye gute uri kuramubaza ibyo afise ngaha mu Burundi canke ibyo afise hanze est-ce nyaciye yumvira kuri umukobwa wawe bari umumo materialiste uwo bita matete niko dusigaye tumwita ngaha buja ego en fait ntiyavyumviriye kuko deja jewe amezi yose twakundanye kugeza pepe ku mezi indwi tuvugana kandi ibintu bishitse nta munsi n'umwe nigeze ndamusaba amafaranga kandi yarabona ko nkora yabona ko nitanga yabona ko mfise imigambi wanje nkorera ivyo nibaza yifata gusa yarabonye yuko noba mfise akenge ko gukora hama shaka kumenya nawe ibyo afise ko nanje nari mfise ibyo nkora yaranansabye ko nshiriramwe umutahe ariko ndavyanga ndamubwira nti oya ego wow none ku bwawe wiyumvira ko ari iki gituma abakobwa bino bashuhira abantu bo hanze tubwire izo verite bon jewe narakunda nkama yuko komyama narakunda narifuza ko noneho umugabo w'umuzungu
iyo nicyo byari iby'iwanje byaragusaba abantu batamuzi Germaine nabivuze kare yuko yari karahanyuze s'il vous plaît ku ishuri yagendeye amagahotano akajipo kari class kari cyane no kuvuga yavuga igifaransa cyinshi urabona ko ari umuntu afite imigambi y'abazungu n'umugabo wanjye ntiyabitahura navuga amajambo make mu kirundi kuri wewe rero ni igiti gituma abakobwa bashuhira abantu bo hanze jewe urumva sinari ndamushuhiye ariko abubu babashuhira nashaka justement ndababwire nti nibaza yuko boshuha harimo urukundo rw'ukuri kuko réellement nta kintu kirenze novuga nti ugiye kubona atari igihugu gishasha hanyuma udakoze nibaza yuko ugumana ibibazo biteye ubwoba kandi urumva nawe abakora cyane ntuheza ngo uze umwicare iruhande ntari kuramufasha ni bya ngorane rero en fait je mvuga nti abakobwa bakeneye abadiaspora ego ashobora kuba avuga nti ndifuza kuzoronka umugabo aba hanze ivyo ntibisanzwe ariko apana kwiyumvira yuko hanze ari mwijuru hanze uzogenda ushika ufungura kuri table iriko ibirahure bitatu amazi amaji amavin amaserviette nk'abirya byo muri film amahera gumakoroka guca amahera nawe n'ibindi bintu ntibikunda utayakoreye ntushobora kuyabona kandi umugabo naho akoze ari umwe n'ubundi muguma muri manke y'amafaranga iteye ubwoba kuko ubwo buzima twarabuciyemo ntararonka akazi rero maze gushika ngaha kubera nyine kwa kundi ntashaka kwicara ntangura gusuka umunsi umwe haza umudame ndiko ndamusuka jewe ku gakonte kanje harimwo mwe uburyo ushizemo amafaranga yaca adumbukira mu kinogo bakaca bayatwara muri banki umugabo wanje harimwo mwe nawe nyene uwo muntu rero ugiye kumusuka agashaka kutugirira transfer jewe kubera mfise akantu ko kunyegeza nkamubwira ntuya konti yanje yaragize ibibazo nugenda umpereze kashe hanyuma acavuga ngo basire kan transfer ku mugabo ntoya ntitubivanga n'iby'umugabo umugabo nawe ngo ndi muri mwe yashyizeho bicike cyane ubunyamitwe gusa kandi nuko twari muri mwe ndamushimira cyane kuko urumva jewe ndabaho nagwana no gukora kandi nari nkuriwe urumva kandi warabumva igikuru no gukunda uwo muntu apana gushuhira ibintu uzosanga hariya bitari navyo iyo nza ntamukunda nukuri mba naragize divorce mba naradivorceje kuko urumva nk'ayo masituwasiyo yose twagiye turacamwo j'étais avec lui naramukunda narimva yuko ifo yuko dufashanya kugira iyo situation un jour tuzoyivemo ego bino hariho vraiment abandi benshi bashika ngaha bikabagora cane gose ukiri ngaho hariyo benshi urumva kubera ibyo bitutu umuntu aba afise Imana irabagiriye ubuntu bwo gushika hariya urumva aciye asanga le verite wowe nibihe bintu bitandukanye umaze kubona bituma ingo zo hiyo zisambuka kubera zubakiye ku bintu bidafasha nibihe ibyo wagiye urabona z'abakobwa bashitse hiyo bakaca basambura kubera iko kuntu bagiye bafise ibintu nibihe kenshi bakunda guhura navyo bakumva bagira basane bakaca bivamo okay jewe nza kuvuga personnellement hanyuma ndaza gucishamwo mvuge globalement jewe personnellement shitse ngaha ikintu chance kuwe vraiment akazi nagiye gukora narabona yuko ndi muri classe iri hasi cyane gose ku buryo hageraho niyumvira ati no gutaha no kwitahira urumva harageze aho uyumvira uko c'est très fatigant utegeza gukora muhira ubu utamenyereye jewe personnellement nta musi n'umwe nigeze nkora akazi kuva mvuka kandi urumva ngaha twebwe ubu ufise abakozi bagukorera presque tout
donc hari ihiyo rero narimenyereye juste guteka nta bintu biruhije cyane nigeze nkora ako kazi vraiment karanduhije cyane umunsi wa mbere natashe nja muri baignoire ndiko ndoga amaguru yose imitsi yose iraduga ndakoma induru umugabo araza ambwira c'est normal wahagaze cyane ntiwari umenyereye biraza guhera c'est normal ariko urumva ivyo byose ni ibintu biguterohiza vraiment uvuga ati oh my goodness ibindi navyo tu es toujours enfermé dans la maison si vya bindi uvuga nti ndagenda muri ville c'est pas comme ça ngaha si vya bindi uvuga nti ndagiye kuri cafe guma mbe ndifatira agacayi n'akaordinateur cyangwa nisomera igitabo ibyo ngaha vraiment ntabwo bihari cyane gose ubwo muri enferme mu nzu yawe ikindi naco kugira uzoje muri restaurant murabona abantu bifotoza bariko baranywa izo cafe bari donc nta kurya umuntu ashobora gusohoka famille avec nawe we narabonye amafoto yiwawe uriko uranywa akayi ugishika ngaha realite ya ugishika jewe realite nabonye yiwanje nkishika ngaha usanga d'abord urumva umugabo adahari ntushobora kuja n'ahantu hamwe uba utazi gutwara uba utazi gusohoka ntuzi gufata bus nawe ntashobora kuguma ngaho ariko arakuraba ngo murabane kandi ategerezwa gukora kugira arihe inzu akugaburire amatika baheje kukurihira urumva wewe uri uwo mwanya wa mbere uraba vraiment totalement isolé uraba muri solitude niyo mavyahise rero abantu bategerezwa kumenya aragusiga mu nzu ukaguma mu nzu ntushobora gufata bus ntushobora gusohoka ntushobora kugira iki atashe wumva watetse muraryamye ugasanga umaze nka 2 semaines atawubwiye uri enfermé dans la maison uri umujeune marié ho urumva atamwana ufise ni trouble vraiment ibyo byonyene biraguse kuba warumenyereye kuja ku kazi kugira iki kuja muri ville kuja mu shopping ibiki usanga vraiment bigusekuye hanyuma ibyo iyo uyo muntu muri kumwe mwumvikana kumenyereza atashe akagusohokana buke akakubwira la réalité buke c'est bon hanyuma muri restaurant vraiment c'est très cher je ntanguye kubyipermeta ubu vuba kubera mbona aho ibintu bigeze ikindi nacu jewe naje ngaha impuzu ngaha zirazimvye impuzu zanje nayo nazisize Burundi je nashitse ngaha nsanga sinshobora kwipermeta impuzu yo nimagaza isanzwe imeze neza je nambara impuzu zo mu mavayura zambawe zagiziki ntanguye kwipermeta kugura impuzu nshasha nta gihe kubera ibyo ndakubwira jete une femme novuga nti yubaka urugo rwiwe narabonye situation jewe ikintu nagwaniye mu myaka ya mbere nagwaniye ko tubanza kwanza tubone aho urugo rwacu rushitse uko ibintu bigenze rero muri iyo myaka yose twaragwana dukora tureka kudepansa ndeka kwambara ndeka kwisiga ndeka donc ibintu byose by'umudame de luxe nabishize ku ruhande ariko ibyo abagore benshi babishobora usanga rero ni problème ni bya bindi ngaho umugore afise agateka kenshi ariko mu nzu ntibimeze neza ntiyumvikana n'umugabo donc ibintu nyene ugasanga birakararanganye ku buryo vraiment usanga kenshi arico n'amadivorce menshi avako ugasanga umuntu aramaze iburaya muri Canada 20 ans 10 ans ariko en réalité amaze gukora iki mu buzima rien du tout nta kintu na kimwe uretse kuja gukora kuriha iyo nzu apanze no gufungura ugasanga nibyo voilà abantu bahava biyumvira ko ari Canada gusa mu turiko turavuga en général hanze we niko twashoye kuronka umuntu wo muri Canada urahejeje kutubwira ibintu kenshi abakobwa benshi bashika hiyo bagatangara hanyuma bagatangura gushwana avec n'agateka kenshi bamemerera hiyo kacavuga ati jewe hari n'igihe avuga yaramenyereye iwabo yuko bamutekera akavuga ati jewe nteke isomene yose wowe uri gukora iki ibyo ni biki
ntibishoboka urumva akavuga ati jewe sinzoteka nabyo menyereye ibiko etu je ndibaza ko kubera nino barahukana mugabo twumvise ko hiyo vraiment n'abantu benshi nagiye numva bagiye hiyo kaza wumva ngo barahebanye umva kenshi urumva uratugiye ama realite none est-ce que hariyo kazi urabona kenshi urabona nk'abahungu iyo baje kuresha ngaha hariyo ama realite unyegeza nkuko natwe watubwiye yuko yanka kududurira kizakora kugira ntagutabura umutima si kubesha ukundi ni kugira upreserve umugeni wawe nyene uvuga ati ndamutahire nyene urumva hariyo nk'abo onye abo twumvi hari abawoza imiduga canke boza ibikoko canke boza atama ibintu etusa kandi birahemba bimwe amafaranga nibwo buzi dusuzugura no kubera nta gaciro buboha kandi n'amahera nkayo batanga hiyo bashobora kugera ipi hiyo hari ama opportunité on peut pas nier ça ama opportunité menshi dahari no est-ce que hari amakama ze kuboneka ugasanga nk'umu yahenze umukobwa sukumuhenda nyene abadashaka kumutabura umutima kugira mutahire hama bageze hiyo agasanga ivyo yari yiteze biri contraire akaca muheba ayo maka woba warigeze kuyaronka kumuheba byo umaze gushika ngaha ari ugishika ni ibintu bigoye ariko muca muba muri rwa rugo ruko ruja gusambuka nyene sino hariho vraiment abantu benshi usanga barabeshwe ugasanga ashikiye nyene mu nzu y'abandi basore ugasanga ashitse abonye bya bindi byose rien du tout nkuko jewe urumva ashobora kuza kikotera V8 ngaho ukamusanga na kanonanteye urumva ibintu nk'ibyo biraperturba nyene ariko kenshi ntushika mu cugira divorce ariko longtemps mugenda muri abana uri desu biyarakubeshe ibisibyo usanze n'ubundi usanga bitanga vers la séparation kuko jewe nk'ubu abantu twaje tuzinanye bane bose bari divorce ntibashitse badivorce hari uwadivorce après un an hari uwadivorceje après 3 ans hari uwadivorceje bagiye badivorca kubera basanze franchement ababatumye ko bitagenda neza n'abandi nyene baza bavuga nti jewe ndigiriye ampereze juste iyo billet hanyuma ninashika jove juste kubana nawe umwaka hanyuma ndamukite ivyo bikunda gukora abahungu birakunda gukora abahungu vraiment ni plan d'affaires iyo alors wewe quand même warashoboye gushika de réalité wari witeze usanga uba mu gakave urira ku meza yo muri salo utari bwigere wikorerako hanyuma ukagumya umutima donc hariyo ibanga ufise muri wewe wagendeye ko kugira ngo urugo rwawe rugume uravyumva nashaka ubipartage abandi wabwire ni igiki cagukomeje pendant iyo période pendant iyo uko kusanga nibaza ko ari nka confinement none udashobora gusohoka ahantu utazi voilà ikintu cakugumije ico gihe cose muri ubwo bukene muri ako gakave muri iyo modoka yo muri nonanteye hamwe n'umunsi ukabushitse aho ushitse uno munsi ni igiki cagukomeje kikazigama urugo rwawe quelles sont les astuces uvuga ati jewe zinara ni base zanje nahagaze kuno munsi biri uko biri kubera nitwaye kunuku kugira ngo abandi bariko batwumviriza bashobora kugira ikintu basigarana nimba bazogenda yo canka bari hiyo bavuga ati je naruguyemo urugo bisubire bisanu ibyabo urugo rwabo rusubire rusanuke. Premièrement en tout cas iyi niyo message twifuza guhereza abantu. Premièrement ndahanura abakobwa bibwira yuko bakeneye aba diaspora ntibafate gusa ngo bakeneye aba diaspora ariko biyumvire yuko urukundo aribwo rwa mbere. Ntufate gusa ngo umudiaspora uyo mudiaspora muganire ubanze wumve ku mutima wawe uvuga nti ndamukunda hanyuma umukunde nk'umusore mugiye gutangurana ubuzima
ku buryo naho woshika ukabona ayo mahayarite bigume muri wowe uvuga nti naramushajishije naramuhisemo tuzofashanya kugira tugere aho Imana izodushikana. Ikindi naco nshaka guhanura abakobwa cane cane barongorwa bagira le mariage n'abadiaspora, vraiment umuntu afashe initiative yo kuvuga nti je vais fonder umuryango, mutangura muri babiri ariko muba muviza kwaguka, Imana iratanga umugisha mukaguka. Rero ikintu ca mbere wishiramo ishiremwo kwanza kubungabunga urwo rugo Imana iguhaye, nucufata ngo kubera ari mu diaspora. Nukuri abagabo hari igihe usanga badashobora kukwankira, ariko wowe uri umugore uri umukobwa w'ubwenge, menya yuko nimba uyo mugabo wawe atandega afise atanze afise ufise igikorwa co kumufasha, ata parcelle afise nawe wafise parcelle ufise igikorwa co kumufasha. Ico gikorwa rero co kumufasha nukumufasha kutagaspia amahera. Abagore benshi barabikunda, ugasanga ugize mariage ubwo nyene ngo ngiye kuba mu Kigobe. Jewe par exemple naca nitahira imuhiri wacu nkari muhiri wacu, kubera yari yambwiye ko atakintu afise, kavuga nti ayo mafaranga reka tuyaziganye turabe ko tuzosiga n'agatongo iwacu Burundi. Ariko abubu baca birukanga Kigobe, arazi neza yuko umugabo ariko aramuparena kugira muzane Burayi. Ubwo nyene nkeneye voiture, nkeneye ibiki. Jewe d'abord nagendera muri taxi n'umugabo arabizi, nagira prepaid, narahereza umutaximene amafaranga nkayakonsoma mpejeje akambwira nti yaheze. Ariko maze kurongorwa yaya natora hariya bandesha hariya bandungikira, ntayo nategereza, ntayo naba nkitora, narasubiye gutega imoto kandi mfise umugabo abiburaya. barambonye hariho n'abamvize, ariko najanye uwo mutima wo kubaka urugo. Uyo mutima rero niwo bakobwa bubu bategerezwa kugira wo kubaka urugo, kumenya n'igiki umugabo abuze kugira ngo dutangure turondere. Narashitse ngaha abantu bose barabizi ngaho barambona, hariho n'abafatira ko akarorero, hariho n'abambwira ati jamwe ushize ko udufoto tw'i Burundi urafitiri mu tumeze uko mbe nibiki wabaye iki. Ariko narindi secret n'urugo rwanje ruri hasi, ruri ku mushinge, ifako tuduza rero kugira tuzosakare. Sinihuse rero kuja muri ibyo bintu usanga abagore ari ibintu byose bipermete nakayambaye amamanza, ibintu byinshi cyane rero bisambura hano. Umaze no gushika ngaha tugiye kuri etape yo kubaka urugo, kumenya kutagaspia ivyo bintu by'uko Kigobe, Kinindo, imiduga ifo aheke, ahubwo wereke umushinga ntaye wawe yuko ukeneye kubaka urugo. Iyo umweretse ko ukeneye kubaka urugo araheza nawe akakubwira realite, akaguhanuza mukagenda ku ntambwe y'iterambere mu rugo. Rero turiko turaziganya, haragera igihe nkamubwira umugabo ko jewe natekerezwa kubanza gukwiza ibintu byose kugira ngo tuave twipermete ikintu. Hama umugabo akambwira ngo tugure kafe ni $2. Nkamubwira nti sheri ntiturakwiza le monde, ngo ni $2 gusa. Nkaca ndamubwira sheri $2 plus $2 égale $4. Akaca yumva yuko ndamubwira uko tuguma turya $2 quand même ça va faire beaucoup. Rero ico ni ikintu cadufashije kutaba umugore w'itama, kwemera kwisiga nive y'amadolari makeya, nandi bariko baragura nyene bijya by'abagore iki. Ndabanza kwanza ndamenya nti urumva yego turava muri ka kanonanteye tuja muri 2018, turava muri ka basement kave turaja mu nzu yiyaguye ifise kave, ifise hagati, ifise hejuru. Turashimira Imana. Rero ndashaka rero ngira abo bantu bose bategura kubaka nibabone diaspora. Jewe narashitse ngaha byaragoranye cyane. Hanyuma nkasenga umunsi ugira gatatu, ijwi ry'Imana rindaho rirambwira nti
by'uko ukore bizogenda neza, mufashe utwo nyene uzi gukora, udutumbura, uducapati, uduki dushire mva muri ako gatiro ko kwihengeka cyanda dushira. Nkunda no gufotora ibintu natetse, ndadushizeko uyo munsi twarayitudandaje amadolari 290. Eka muri restaurant ayo nayahembwa ku ndwi zibiri kuko nakora part time, hanyuma umugabo agakora tugafashanya. Ni kuri twaritanze ku buryo hari igihe umugabo yaryama amasaha 3, jewe narigeze kumara 2 jours amasaha 28 agahera ntaryamye ndiko ndakora, ayandi akaja ndiko ndakora. Mu mezi ane twari tuguze inzu. Ni igitangaza Imana yadukoreye ku buryo mvuga nti iyi ntahe nzoyihagurukana mu badame bose kugira ngo bamenye yuko gukoma induru si cy'ingenzi, gukubitana, gutukana si cy'ingenzi, ariko gusenga Imana bizana amahoro, bizana solution. Turakora, banki yari yadufatiye ibihano niyo yaje kutwiroda. Imana ya Mana nasenga bizokunda, niwihe byuka guta wewe, ariko hari akandi kantu kongeye ko uzoruha. Rero nibaza yuko abadame bashika ngaha barafite ibintu byinshi, utuntu twinshi je twaranciyeko, ariko kandi ntatwo nakiza umugabo wanje, kuko igihe cyose navuze nti umugabo wanje yarankunze, yaraje arandondera, arankura mu Burundi, aramparena, aranshikana. Ikintu cyose coba simvuga ngo ntahunze, ahubwo mvuga nti ya satani iriko irarondera urugo rwacu. Wala twari turasozera ikiganiro, nashaka utubwire amajambo ya nyuma yo kubwira bariko baradukurikirana, abo bakobwa bari bafise ibyijiji, bari bafise ibitutu, nabo bari hiyo, bari biteguye gusambura kubera amananiza y'amahanga, batakibona iyo baje niyo bava, bavuga ati jewe unye aho bigeze ndasambuye, kazima nashitse hanze, nzokoropa, nzokoza baki, nzodandaza. Hari ab'Imana igirira neza ugasanga bashitse mu buzi bwiza. Wala rero twashaka utubwira akajambo ka nyuma kadufasha kugira abo bose bumve ati naringeze ngaha, ariko kubw'iki kiganiro vrema numva subijemwe inguvu zo kubandanya urugo rwanje ndagubake. Wala duhereye kuri abo abakobwa bashaka ba diaspora, ego nibakunde, hanyuma baje ikintu no basaba kizobafasha kugira ngo cane kugira ntibasambure, kugira ntibabeho. Hari n'igihe ushobora kuba ku urugo rutagira umunezero, urugo rutagira kanovera. Ibyo rero kugira babyirinde no basaba ngo bashitse mu bihugu by'amahanga bitwararike umuco d'abord, nibitwararike gusenga Imana yabo bwa mbere, bwa kabiri nibibagire umuco w'ikirundi, nibibagire ko umushinga nahe agumana umushinga nahe. Naho turi muri Canada tutegerezwa gufashanya, ariko mu ndero hana ngo z'amasahani koropa, nimba atabikoze mu rupfasoni byegeranye, aho wumvira imbaraga ubikore. Nimba ushaka kumufasha, kumusaba icyo agufasha buke aguma ari umushinga nahe, kujya mu kirundi wacu umushinga nahe yubahwa. Hanyuma ibintu by'amagrupe nibyo bisambura cyane rwose, bigatuma utanaronka umwanya wo kwegeranya ibyiyumviro, kubana n'umushinga nawe wawe kugira muronke ibyo mwanya wa intimate ukwiye. Ugasanga ibyo byose ni ibintu biriko d'abord dufise umwanya muto, ugasanga uyo mwanya muto umugabo afise, nawe uracomotse na groupe y'abagore, nawe yiriwe ngaho nta nakayi, nta gasupu, inzu iki. Urumva ibyo byose ni ibintu biza gusambura. Ni ukuri ubuzima bw'iburaya ni umva n'ubuzima butondetse. Turi hari ukuntu umenga babushize ku rungano rumwe. Ni ukuvuga wowe udaciye ubwenge ngo umenye kubika, kudepansa, bizokugora. Uko byoba biri kose bitegerezwa kukugora. Ubuzima bw'iburayi bwo ngaha turabuzi twese, bitegerezwa kugora. Rero shisha bugufi, umvikana no mwubakanye, umwubahe, mufashanye, mukundane, ibibazo mu bitura Imana, ibyo bizobafasha.
nimba ari umudiyasipora naho ukumva ntumukunda ni ukuri nta kirenze vraiment nta kirenze nobwira umuntu ngo uyo muntu utamukunda uze kuko mutandukanye. Kino gihugu ni igihugu ca mbere nabonye kuba uri umusingle biragoye cyane gose, biragoye cyane mana yisinijo. Je namvuga niyo nza kugerageza kuzibura yandi umukobwa nari kuca nsubira iwacu ntamaze n'umunsi umwe. Ego Germaine tugushimire cyane ingene watwakiriye kuri experience yawe n'intahe yawe. Vraiment, Germaine, je te remercie beaucoup kuri experience yawe uduhaye. Nibaze ko bizokwigisha benshi barino ariko baritegurira kugira amamariage n'aba diaspora n'abagezeyo bari baremerewe bumva ko bohagarika ivy'urugo. Hanyuma yatubwiye yuko abashaka kumenya byinshi kuri Germaine umukenyezi kandi umukozi w'Imana afise chaîne yiwe yitwa Germaine B. Germaine ugende kuri Germaine B afise ibintu byinshi yigisha, arigisha guteka ivyo byapata avuga amaju yondesha ikikade ama maquillage je naramwigiye ko kurara noze mu maso. Germaine ndabikubwiza ukuri niwe wanyigishije nabikuye kuri Germaine kurara wiyoze mu maso kandi murabona vraiment ko agatanga atanguye kuza vraiment nukuri hajya traitement des cheveux. Germaine byose arabivuga ko n'umukenyezi vraiment azi kwitegura mu bintu byose kandi ashaka kukwigisha ibintu ukamenya ibintu byinshi kandi arishura umwandikiye ni TikTok abakwishuye wala nivyo. En tout cas nibaze yuko merci beaucoup kuna yawe experience yawe twizere kandi yuko nitwagukenera avec ton mari uzogaruka kudutera gateka cyane gose. Ariko ahubwo mwakoze cyane natewe iteka cyane gose ko mwanyakiriye nahora ndabakurikirana kandi nibikorwa byiza cyane muri ko murakora muri mu badame bariko bakora ibintu byiza cyane kandi nizera ko muzobera akarorero benshi. Nibaza ko n'abandi badame bokurabira ko cyane bo muri Afrika shingiye mu Burundi spécialement uko abandi bo mbona batanguye kubyijukira. Ego vraiment urakarorero je natanguye gukurikirana turagira na TV ukoresha ama fashion ibiki nkabona ko uri umudame ari active vraiment kandi ibyo ndabikunda cyane gose. Rero ntege n'abandi badame ko bokurabira ko hanyuma nabo nyene bakakora nk'uko ukora kandi ndizera cyane yuko iyo uja ni heza cyane gose. Ukomeze ukore mufashanye n'umutambukanyi wawe. Icyo nobasabira ndabasabiye umugisha uva ku Mana n'iterambere rirama. Hanyuma abahungu n'abakobwa ndizera yuko boba barimo imigisha nyinshi Imana ibahezagire cyane. I receive in the name of Jesus. Uyu n'umukozi w'Imana yariko aratura ibintu ku muntu je sindabifinisha. I receive in the name of Jesus. Ndavyakiriye bakunzi bo kukayi aha akaba ariho turangirije ikiganiro cacu. Rodo twizeye ko muri kumwe natwe. Peace and love.